Kha si ahcun Bawipa na kan zaangfah caah le Khrihfabu hna nan thlacamnak cucun thlarau le duhnak nan rak neihmi Bawipa nan hngalhpiak hna caah hi caan sau nawn kan i chawnhbiaknak kha cu si cang. A karlak ah nanmah lei zong relrem lo khawh, kanmah zong dam lo ruang hna maw zei bantuk dawntu tampi um mi vialte lakah Bawipa na kan zaangfah i hi hmaiton ten tonnak caan ṭha le nan biakinn chung hna ka van hmuh tik zong ah hin kan i lawm tuk. Tlamtlinnak kan petu Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Hallelujah. Bawipa ṭha nan i pumh lio khi si live nan thlahmi ka van zoh tawn hna le si ka van hmuh lengmang hna. Le kan cawn ning ding hi tihin si lai i caan nan suai ning te kha zulh si nawl ngeih hi ṭha cem le nan nawl si khawh chung kan ngai la, nan kan hman ning paoh in hi kan i pumpe la. Tu zong 12 le cheu ah si lai ca khan 12 le minute 20 ah alarm ka khan kan set i minute 10 kha cu donghnak lei si hla le thlacamnak caah tiah khan kan zuah ve. Cun vei ah Pathian bia hi cu a duhmi, a duh deuhmi paohpaoh nih hin an tin le an co deuh. Kalali, Kalali peng i Bawi Jesuh nih a cawnpiak lio hna zongah hin a hmun i a va kalmi, a lang i thawngpang ngaimi si loin a vai tel taktakmi nih khan taksa zongah damnak an hmuh. Thlarau rawl zong an khim i changreu tlang nga le nga pahnih in hi taksa rawl tiang in khimnak a pek hna ti kha kan hmuh. Cucaah cun hi thawng nan thanh ko cang i thawng thanh Khrihfabu lei nih cun nan tlamtlinh, rat le rat lo tu kha cu mah nawl cio si lai i ti kha ka van chim. Cun si khawh le a ra cio mi zong nih hin chun dinh hei ti bantuk ah khin mi sawm hi cu ṭang cio le ti cu ka duh ngai. Kan sawm hna lo ruang i holh chiat lo biafak bik in ti hel tla ding hna um sual ahcun kan i chir tuk la. Hel tlak lo zongah chungkhar nuva ai ṭhenmi hna kan um sual ahcun kan i chir te la. Fanu fapa mah le mah i thah hna ti bantuk hna kan theih tikah hin hi vialte zong Pathian bia theih ding an theih lo an bau ruangah a si ti hi fiang tuk hin keimah lei kap khin ka tonmi um caah hin a sawm lei hi ṭang ko usih ti kha ka van in cah duh ko rih hna. Cun ziah dah Laimi nanmah kanmah cio zong kaa kip kan tlon kan phaknak zongah ziahhme Khrihfa kan hmete kan si ko na i atu tiang kan nun aa dawh khawh hnga lo ti hi a phunphun in nan ruat kan ruat cio. Cu tikah si keimah nih ka hmuhmi cu hitihin a si. Pathian nih a kan dawtnak theih a herhmi a ngan tukmi hi fiang huaha thei loin a thluamthlam in kan theih ruangah hlah maw kan co dingmi Thiang Thlarau zong co deuh vak lo, cun Thiang Thlarau cawlcangh ter kho loin kan um tikah hin kan nunnak ah Satan duhnak leikap in thin hna tawi rih, hmurka hna i dawh lo ko rih, mah nuva lila pumkhat simi hmanh pum hnih zoh ai zohmi kan tamnak hi a si sual maw aw ti hi ka ruat. Cucaah cun si nihin ah kan cawn dingmi hi basic deuh tein si khamhnak thawngṭha in kan thok la. Tuchun le tuzan tiang thaizing ah nunnak le chungkhar ah kan luh colh lai caah ni hnih lawng caan nan neihmi si hi nikhat veve in ka van ṭhen lai i cucaah cun lungthin tak tein ngeih khawh rak i zuam ve u. Si khawh cun hi bantuk crusade ah hin cun a duh taktak mi nih cun rawl ulhnak hna khin an rak bawh tawn. Rawl ulhnak i a rak hngakmi le Pathian bia a van cohlangmi hi zeitik an zawt hna dam chih cu Bawipa nih an hal lomi thluachuah tiang khi a chap lengmang tawn hna. Cucaah cun nanmah leikap khan nan biapi tuk ve. A chimtu zong nih kan chim lai. kan chimmi Thiang Thlarau nih a pehzulh i mi nun thlengtu kha a chimtu kan si lo. Thiang Thlarau lawnglawng mi nun thlengtu si timi te si ka biahmaiṭhi ah ka van chim ne. Cun caan karlak ah si hi ka dawt zong hi caan ka van pek tawn lai hla hna kan sakpi la exercise hna kan tuahpi la ti khan te karlak ah si peh thluahmah i vei ah khan cun si kan boring sual ai la ti phan ah ti khan kan i chawng pah tawn la maw kha kan lut colh ko lai si kan nih chungkhar kong nan kan theih pah dih ko ka fapa Sailo zong Veikhat marat veihnih veihnih an tlawng cang hna i si ti khan a herh herhmi kha cu zan pumh hei ti bantuk hna khan theih herhmi um le si kan nu tu nih a chim ṭhan te la. Pastor pa he kan i kuatnak ah tlangtar kong kha zeihmanh kan chim lem lo caah keimah nih tin ka van tar phot ko i kan tlangtar mi te khi baihat kan i zuam hna la maw? Kha van ka zul hmasa u. Nambar a ngan 14 a hme pariat. Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun Kanaan ram ah a kan luhpi lai. Cawhnuk le khuaihliti a luangmi ram a si. Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun Kanaan ram chungah a kan luhpi lai. Cawhnuk le khuaihliti a luannak ram a si. Kha baihat in kan chim tuah la kha. One, two, three. Number a ngan 14 a hme pariat. Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun Amen. Bawipa a bia kan dihlak ca thlaw kan chuah piak ko seh. Kha ihi ai tinhmi hi Israel ram Egypt ram saltan nih khi tu Israel ram Kanaan ram va luh khi Khrihfa zumtu kan dihlak ca a hmanthlak a si. Cu a hmanthlak cu hika hin si Moses si eh Joshua le Kaleb nih an chimmi bia te kha ka van tar lai i hi kan tar tikah khin zoh u law Bawipa kan cungah aa lawmh tikah aa lawmh ahcun aa lawmh hmasa hau Bawipa lawmhter kha kanmah lei ṭuanvo aa lawmh tikah amah ṭhawnnak in Kanaan ram cawhnuk khuaihliti luangmi a kan luhpi te lai e tiah a ti. Cu Kanaan ram cu khoika vancung khua si deuh rih lo. Vulei cung kan nun lio, kan innchungkhar bakah, kan Khrihfabu bakah Kanaan ram nun hi phakter a kan duh. I zeidah ai dang kan ti ahcun Kanaan ram ahcun thlarau lei i a puitling cangmi dirhmun deuh a si i cun Bawipa a nawl a ngai taktakmi lawng luh khawh a si hoi i kha a nawl ngai lomi paoh cu thetse rawn ah ramcar ah an thi dih. A nawl ngaimi tlawmte lawng kha a chung an lut ti kan theih. Cawhnuk le khuaihliti a luannak ram a si a timi te hi a chim duhmi te ka chim lai i Kanaan ram kong nan fiang ko la. Kanaan ram hi vancung khua si lo, zeicahtiah ral doh ding a um. Vanram ah cun ral doh kan herh ti lai lo. Cucaah vulei cung kan nun lio kong a chim duhmi si. Moses Kanaan ram phan lo. Moses van a kai bak. Cucaah Kanaan ram nih chim duhmi cu nangmah le keimah innchungkhar ah vanram kan dirh khawh ding khi a chim duhmi si timi te ka chim duh. Kha zeidah ai dang te lai timi te example te lawng ka chim lai i kan cawn pa tu khan a phi chuah kan i zuam te lai. Tahchunhnak ah nu le va karlak ah ti thiam lo caan a um. Cu lio ah ti thiam lo caan ah nu nih a vapa kha nangmah bantuk pasal santlai lo kan vat hi kaa chir. Khati biachim kha rul sivai Satan ta Kanaan ram phan bak lomi holh a si. Kanaan ram ah cun cawhnuk le khuaihliti a luang ee ti caah a vapa zei bantuk a si zongah Mirang holh thiam le thiam lo ah a lahkhah tlawmtam ah si lo a va si cang caah anih le piangthar Pathian fanu si caah a chim dingmi cu e ka dawt nangmah bantuk pasal ṭha Bawipa na ka pek caah kaa lawm tuk ee. Kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Lei le van tluk in ai thlau kha kha. Tu tiang i kan i relh lo kar kan holhmi pawl hi Kanaan ram a phan nai sai lo. Tlok ciar vuivai biaṭha nakin biaṭha lo a theitu zong a hliam a chimtu khi kan i hngilh kho ve hlei lo kan rawl kaa thaw ve hlei lo ramcar ah tihin minung le minung i doh khi ramcar nun kan ti i Kanaan ram ah cun zeidah si minung le minung an i do ti lo nu le va an i do ti lo zeithlan do a rak um ciami ral kha nan va doh hna lai tiah a ti. A rak um ciami ral cu zei thintawi hna hi kan neih ciami si ziar ngeih zai lengmang zong hi si kha mak tuk cu hi ka farnu hi na zai tawn maw nang zai ve ko khoika sianginn ah thlan va cawn Zai le in master degree hmu hna dawh kan lo aw. Kan thiam tuk ning hi mu. Khatete zai duhnak thinlung kan neihmi ral kha Thiang Thlarau bawmhnak i doh ding. Minung a do ti lo, mah chung ral a do. Ai tei thluahmah le a nun duh a nung chin lengmang e cawhnuk le khuaihliti luang hmurka in mithmai panhnak in a pawng um a nuam a ngamh zong kan ngamh e ti kha ka tlangtar mi hi si cucaah caan tawite kan neih chungah hin Kanaan ram ah luh kan i tim hna lai kan i zuam hna lai nanmah zong i biatak u law timi tein ka van thok ne. Remote control hi kha ka khan ma control piak ka hauh lai. Keimah nih control kho lo te. Thlen ding a tam dom lai cah khan keimah ka control khawh cun ṭha hnga. Hmm. Kha Khrih Rom ngan 15 te aw van ka zul u. A hme pali panga. Cathiang chung i aa ṭialmi bia vialte hi kanmah cawnpiaknak caah an ṭialmi an si. Bawipa na bia thluachuah pe seh. Tilei hi ma si zei deuh hnga cunglei ka ka hme ah hin next ah kan la te van hmet hnek nangmah nih ka hin cheu ca hlat tuk ruang e uak lo khi um ve le e kal kho a cunglei kha next hi tilei hi ma ka hoihter la e oh tha Eh, tlaih khawh ko hi. Ka lei. Next nak si do si. Eh, sama. Eh, a tang tu si te. Mm. A hme pasarih Bawipa Pathian nih vulei khan tlak tlawmpal a lak i mipa ah a ser. Mipa hnar chungah Bawipa nih nunnak thaw a hei ronh hnuah mipa cu a hong nung. Kha minung kan sining te van tuak hmanh u. A ngaingai ahcun atu nan hmai nan hmuh cuahmah mi hi Sailo pa a si taktak lo. Bible ning te maw tlak dawh si kha aw tlak si le a nung rih lo nan a chung i nunnak thaw a chem tikah a hong nung e kha practical in kan piah hna la kha fapa le ka fanu kha van pahnih pahnih van ka bawm ta kan hi a si Hau thlang an deuh. Nan i tia. ṭawngh deuh ti si ahcun kan nang kha hmai ko. Zoh hmanh u law leidip in sermi tlak kha hi taksa cu chungah Pathian nih nunnak thaw chung a hei ronh i a chung a va lutmi kha thaw kha hi ka han si la maw a chung a luh hnu ah hi a hong nung e tiah a ti. Kha cucaah van ka zul hnik u na kut van chuah ta. Keimah cu tio thlarau ka si i nunnak ka ngei i ka taksa chungah ka um. Kha mi tampi nih minung an thih tawn zongah khin taksa rumro khi amah ah kan ruah tikah khin kan lung hna fak, kan ngaihchia, kan kekkuai. Amah taktak a si lomi ah khan kan buai. A bawm ca dingah leidip in a bawm minung umtenak ding a ser. Minung taktak cu Bawipa nih amah chung i thlarau kha living soul a hei ronh hnu ah mipa hi a nung ee. A ronhmi tu kha nangmah le keimah kan si deuh. Cucu minung thlarau tiah kan ti. Kha ka zul u Pathian cu thlarau a si caah zeitik hmanh a thi kho lo. Minung zong thlarau kan si caah zeitik hmanh ah kan thi kho ve lo. Kha kha ka zawn te kha Pathian le minung kan i lawhnak zawn te thi kho lo nun kan neihmi zawn te khan kan i lo. Asiah hika minung hi a thi tiah kan ti tawnmi khi zeitik ah dah minung han thi? A thaw dih tikah a dang te um ma? Thaw dih tikah ti kha minung leikap le sibawi leikap nih chim tawn ning a si. Baibal nih cun ti khan a chim ve lo. Baibal nih minung a thi ti a chim tawnnak cu a chung i ummi thi kho lo a thlarau leng i chuah tikah kha ka sir a tlawm te van i thon. Leng i chuah i a chung i um lo tikah taksa mah lawng a nung kho lo i ai teng i thi e tiah kan ti tawn. Nangmah taktak keimah taktak hi Baibal ning tiah khi ka kanmah taktak kan si le thlarau si ca hmuh khawh a si lo. Thlarau cu hmuh khawh a si lo. A nung fawn ṭung. Cucaah Jairu fanu Jesuh na thih nak a thawhter lio zongah khan vei na ti a nunnak kha a rak kir ṭhan i timi kha a thlarau her spirit return a ti le a taksa chungah a luh caah minu cu a hong nung ee. Kan nunnak ka hi si. Cucaah mithi zeimaw kan neih tik zongah thlan rumro ah khin ka khi amah si peng rua tiah ruat loin amah taktak cu kha a thlarau chuakmi khoika dah kal la fanu a kalnak ding van ka chim tuah. Minung a thi, a thlarau thi kho lo, khoi ah dah kal la? Jesuh sinah. Mi vialte ma Jesuh sin an kal dih lai. Kha hika zawn te pastor te nih si mithi ruak vui tikah an chim tawnmi ah khan an palhmi um sual hnga maw aw ti khi ka ruat tawn le the. Zeicahtiah Pathian sin an kuat viar cu aw si deuh ko lo maw? Tu cu taksa leidip ah kan phum. Amah taktak simi a thlarau cu Pa Pathian sin ai din cang ee kan ti tikah khin Pathian sin phan tak lomi zong khi a phan bantukin kan chim sual la ti phan khi a um ngai. Cucaah kan chim tikah kan i ralrin dingmi cu cu a thlarau thi kho lo na chuah tak i a thlarau cu a pa sinah a kal cang tiah nan ti la. Piangthar lo a pa hodah si lai? Piangthar lomi kan pa hodah si? Satan, Satan khualipi khuazei? Hell ram. A pa sinah kal. Piangthar cia kan pa hodah si? Pathian a khua khuazei? A pa sinah kal e. Pathian kha telh lo te khin a pa sinah ai din cang ti u law he la tlak zong le hmaan van na kai zong le hmaan ṭhiamṭhiam. Cu lo piangthar huaha lo he lah kal dawh si ti le tazan in cuai hoi hna la cu pastor te cah mu ṭih a nun tuk cah hin a pa sinah kal cang e ti hi a hmaanmi si ti ka van chim. Kha voikhat chim rih usih kei keimah cu tiu nan kut in thlarau ka si i thi kho lo ka si i nunnak ka ngei i ka taksa chungah ka um. Caan a zat tikah ka taksa chungin lengah ka chuak ve te lai. A va ṭha ve kha ka fale pahnih kut bengh piak hna usih kan i lawm. Hmm. Khakha Cathiang hi cu minung lei ruah ning a um i Baibal nih a chimmi Pathian lungput i a kan hmuh ning khi a um peng ve. Cucaah cun phungthluk bia ngan pathum a hme panga zongah Bawipa na Pathian khan na thinlung dihlak in zum law timi khi Pathian chimmi tu khi a hmaan deuh ah zum law nangmah fimnak i rinh hlah. Minung lei na ruah tawnmi vialte kha kaltak cang. Baibal nih Cathiang an chimmi te ah khan i fun cang u, i fu cang u ti khi kha a kan cawnpiak duhmi si. Cucaah cun Cathiang lei kap i Pathian lungput lei kap hin tampi chim le theih kan i zuam tuah hna lai. Kha khi ka ngaknu zong khi a thlarau a chuak, a taksa thi, a thlarau khoika dah kal lai? A pa sinah ṭha tuk nan palh bak lo. Kha pin lei tu kha cu si hell le vanram kan chim tikah kan palh sual nak hnga lo kanmah zong kan hmurka veng u si law hi Pa Pathian sin kan kalnak dingah zeidah a herh timi te hi tu tu zing caan ah hin cawn kan i tim la. Ka umkalnak ah hrin ṭhan timi khi zei khi hme si timi biahalnak a um. Pianthar hi zei hme si, zumh timi hi zei hme si, van hal taktak ah a chim awk an i laklawh dih. A tam u an i laklawh. Hmet lio te i member an simi kha zumh ah a ruatmi tampi kan um. Zumh si naisai rih lo. Pianthar zong si rih lo. Member luh timi cu a piangthar ve te dingah kan vai tel chung khi si. Khrihfa full member kan tling lo thlarau lei ah. Kan pianthar bak khin full member kan si ai thok bak a si ti kha ka van chim i atu ah hin Khrihfabu hna a dirh bantuk i pastor hna hi si ning law kei cu ai pum miphun hnih bak ah ka ṭhen hna lai. Thi le van ka kai la ti na chim ngam maw? Chim ngam. Cucaah Pathian thinhunnak a tuar ding nan rak si tiah a kan ti. Kha Pathian thinhunnak cu hei tuar taktak u sih law zei khi dah kan tuar lai tiah nan ruah? Kha van ka let pah u kha. Pathian thinhunnak hei tuar taktak u sih law zei khi dah kan tuar lai? Nan lung piang tuk seh ti ka duh cah kei hi Kawlram ah engineer in buaih ka ngah. Cun Mizoram ah Ciong saya kum ruk ka ṭuan. Le cachimh bantuk khin nan lung piang tuk seh ti ka duh cah khan si ka van in timi hna si la maw? Cun nan fale min ka van tlai kho deuh rih lo le ti kut dong sawhmi kha a fak in ka lak piak hlah u mu. Dawtnak in e ka pa ka pu Sailo pa nih biahal a ka duh le na kut dong sawhmi hi ti kha a fak lei ruat loin bia nan ka lehnak ah cang te seh maw? Kha Pathian thinhunnak tuar taktak ding siu silo zeidah kan tuar lai ka lei hin seh van thok ne la kha ka fanu nangmah nih van ka chimh. Pathian thinhunnak hei tuar taktak sual law zei khi dah si lai tiah na ruah? Chim ko palh poi lo cu khadok an rep hna la cu. Ah, nai ruat ning a fak tuk. Ha van bawm na maw nu van bawm. Zei khi dah na ka tuar hnga tiah nai ruah? Sunghnak, zatlaknak, zawtnak, fahnak, thongtlak chungkhar buai te kha khikhi thinhun le Bawipa lawmh lo ti khan kan ṭhen la maw? Pathian thinhun cu hun taktak khi si le ṭihnung cemmi kan tuar ding a um. Pathian thinhun i ṭihnung cemmi kan tuar ahcun zeidah ṭihnung cemmi cu si? Pumrawk, zawt te, zawt khi cu an dam ṭhan ko la cu fak lo cu. A fak cemmi kan tuar ding zeidah um? Hell tla Bawipa nih thluachuah pe seh kha. Hi ka farnu hi mirang hna lo thul le hi. Kan i ngamh ngai cu hi Facebook hin ai daw cia kan si le maw. Kha ka zul u Pathian thinhunnak kan tuar taktak ahcun hell ah kan tla lai. Atu zawt le fah le har timi khi cu Bawipa nawl ngeih lo i kan lawmhter lo ruang i kan tuhmi kan zunmi si. Thinhun ti khi a si deuh lo. Thinhun le lawmh lo tin kan ṭhen la maw? Thinhun le thindam a biapi tuk la cu. Cucun Bawipa lawmhter le Bawipa ngaihchiatter ti khan ka ṭhenzia thiam van i zuam sila ti kha ka duh. Asia kha na van peh lawlaw la farnu nih. Pathian thinhunnak tuar ding kan si ahcun hell kan tla lai. Hell tla lo i van kai dingah zeidah a herh lai? Pathian lawmhter. Jesuh Khrih zum. Ha dang van chim cio u. Van kainak dingah zeidah a herh lai? Thil ṭha tuah. Pathian duhnak tuah a nawl ngaih te. Ha. Hrin ṭhan herh lai. Kha ka biahalnak ka van remh deuh la maw? Nan chimmi pawl kha ṭha dih ah kan ruah ko lai i Pathian thinhunnak tuar ding kan si ahcun hell ah kan tla lai tiah Baibal in kan chim cang. Cun hell tla lo i van kan kai khawhnak dingah zeidah a herh lai ka ti le a herh ding a tam tuk le nan chim tungmi kha an hmaan ko. Cu lio ah biahalnak ka thlen. Zeidah a herh hmasa bik lai tiah biahalnak ka thlen ṭhan. Van kainak ding a herh hmasa bik dingmi Jesuh Khrih zum. Khamhnak thangpi in chim ko u, poi lo. Zei ah khamhnak i fian. Ha ka lei pawl. Jesuh Khrih zum khamhnak i fian. A herhmi lakah a hmasa cem a herh dingmi kan ti hna maw? A hmasa cem zeidah a herh lai? Bochan. Kha ṭha tuk ṭha tuk. Hi ka zawnte a herh hmasa cemmi kan rak tlolh ruangah hin khamhnak timi zong i fiang lo viar in kan um. Cu hna hi si kha Tahchunhnak ah hi ka fanu ka van hal la, nu maw na si pa? Nu na si taktak maw? Na si le si lo sibawi chekter na ngamh la maw? Ngamh ko. Pa kan sinak in ai fiang deuh. Zeicahtiah Pathian lei i a limmi si cah maw? Nan kan fiang kho lo le kan i nawn nawk le zeicahtiah kan hmet lio i rak cawnpiak ning ah khan keimah tel in maw Sunday school ah kha na thih tikah hi kutka ah ma si lai maw cuai an in thlai te lai i Thil ṭhatnak na tuahmi a tam deuh le vankai, sualnak na tuahmi tam deuh le hell tlak na si la ti hi cawnpiak kan si. Atu tiang zongah nan fale nan ti tawnmi cu na sual tuk le hell na tla la hi Bible lo ning bakin kan ti le cu Bible lo ning kan rak zumhmi cu kan thinlung ah he cirik bantuk khin a kan kaih. I ṭhial kan i harh taktak. A caam bak khin a caam ai khakha. Cucaah tuah hi ka fanu ka van hal bantukin nu kan si le pa kan si kan i fian hi cunak hmanh in khamhnak hi fiang deuh dakaw ti te khan ka van thok duh. America ram ah nu le pa an i fiang ti lo hi aw. Nu zun in pa zun in zong ṭhen hau ti lo ti bantuk maw hi le si zong nan duh poh hmang ti hlah u amah nawl sian kan ti le nu le pa kan si hmanh America ram ah cun a fiang huaha ti lo cucaah atu ah si kan chim dingmi ah hin kan van lut pah cang lai i Hiti lei kap hin ka van her rih tua lai nan lung piang tuk seh ti ka duh caah tu ka chim ding mi te tlolh hlah maw ṭha te khan ngai u kha. Khoi nu le va karlak ah a nupi a vapa cung a thin a hung i khua tek a nu le pa inn ah a zaam. Zeitik ah dah a vapa sin a lawi khawh te lai? Auh tikah auh i lawi lo man tam tuk ko. A lung aho thla lung ai thleng la. Nu a lung ai thlen tikah a lung ai thlen i padang hna duh deih ahcun bialo si la caw kha zong kha lungthlen si le mu. Zeitik ah dah a nupi inn ah lawi khawh te la? Nu kha pa cungah a thin a hung i khuathli zeitik ah dah i daw tein a ṭin khawh ṭhan te lai? A ngaihchih tikah a nu mai ngaihchih la pa. Nu tu kha ngaihchih lai te ko. Rem remnak an tuah tikah te pastor te le sathilonh zong in remnak khin tuah tawn ko nak khin a lawi duh hlei lomi nu khan um ve hoi cu. A cheu khi cu fawi ten lawi ko a cheu ca khi lawi in a harh tuk. Kha lawi te dingmi le khamhnak hai lo tuk cu. Nu pawl zeitik ah na lawi te la na vapa cung na thin hang le khua na hei tli hnga asia hlan la na thin hun tuk bun khua na tli te ko tahchunhnak cu na thin hun bupi cun na ban in kan in hruai lai i na vapa he ihnak khan room ah kan in erh khumh hna i a leng len tawh kan in hrenh kanh hna hnga nan i daw la maw? No, na thinhun buin kan ti kha maw? Thinhun buin kan in khumh cang. Zeitin thlan na um la? Na daw hlei lai lo, zeitin thlan na tuah la nan pa kha? Ka vuak la. Oh. Vuak na tei lo ah teh. Si pakhat nu cu ka kheuh ka kheuh la ti le kha le kan PowerPoint zong an van remh pah cuahmah i hika lei cu a lang cang ka lei tu hi lang lo ko he zeidak kha cuaithlai te dingmi hi kan rak bawh peng keimah lila zong cuaithlai ṭhatnak hi phundang ka ti ahcun zu ding lo sa ei lo te khin mi he si vua lo te hin nu le pa zong hi dawt ngai khin khua le kai chung vialte he ka rak i zuam. Zeicah ka hmet lian ka cawnpiak ning si van kai ka duh caah ka nunzia hrim ah khin mi ṭha in ka ṭhang peng. Cu ka ṭhan cuahmah lio ah cun Mizoram ah Ciawngsia ka ṭuan lio ah hin si kan nu nih ka dawt nih hin le crusade camp ah kan lut ve lai e tiah a ka sawm. Zuding sa ei le misual ca hme can tuah ko cu kei cu ka herh lo ka ti le silo mi ṭha ṭha pasitor zong degree sang sang officer director tam tuk an lut. Chief Minister Lal Than Hawl hmanh pe lut le tehte khan len cu kal ve ko sih. Mi tampi lio ka va lut ve. Cu ahcun minung cu a thong in kan si. Group an kan ṭhen le minung 30 tete khin cawnpiaktu pakhat cio nih kan cawnpiak. Cu ahcun ha kei cu zu ka ding lo, si drug ka tawng lo, kai si kai vua lo, thil ka fir lo, miṭha ka si caah van ka kai la a timi paoh nan kut thlir u ti le ka kut ka va thlir cu ka hawile pali nga nih khan an thlir ve le te. Mizoram ah Ciawngsia ka si an ka theih ngai. Saya MC Mang Cung Nung kha MC Sir MC na ṭha tuk le sualnak na tuah lo i van ka kai la tiah na kut na thlir khawh caah kai lawm tuk ee van ka ti le si ka van i uah ngai cu. Cu lio ah kan siapa nih a pehmi cu amah erawh cu a ti le amah belte mu ti le hmaitonh van ka zoh le chimmi cu hell ah na tla lai i hell tlami lakah miṭha cem na si lai caah khuabawi ah an rak in thim te lai e a kan ti. Rui an kan nihsawh ko cu. Cu milai upa pi America eh Kawlram zong engineer bawi ka ngah ve UNICEF zong ah officer saupi kan rak ṭuan bal. Cu bu i hell na tla le ti cu dang ah kai fahsak. Cu tikah Bible ka rel ka kawl le zeithlan palh timi kha maw hi piangthar pawl cawnpiak man palhmi ka kawlnak ah hin Salm 62 a hme pakua Bible caang te ka va hmuh cu. Salm 62 a hme pakua van ka zul u. Minung vialte hi cuaithlainak cungah thlai hna u law an dihlak tein pakpalawng nakin an zaang deuh. Pathian cuaithlainak ah ahohmanh an tling lo ee. Ziahme ka ṭhatnak in ka tling cang le cuai tling cang ti lai ruah mi vialte in hoi ne hnga lo. Ding ka duh ai tlak zong hi ai rawk ko dingmi. Na bek kha poi ma. Kha Thil ṭha kan tuahmi vialte ka leh sia lai maw? Ka leh pakpalawng. Baibal bia chim ning tein zeitindah um lai timi kha nan van ruat la maw? Sang zeizat na ti kha? Zei ah? Sam 62 a hme pakua kha Baibal chim ning te ah nika kan ṭhatnak nika ṭhatnak maw Dawtnak hi dang ah maw um lai maw? Cung lei ah um lai maw? Bak in dah um lai? Cungah tangah hi ka lei lawng si maw? Tangah. Hi tangah um lai hi bawk nan kut thlir u. Ceunak tang. Cungah timi nan ve u dak ding nan hma. Cungah um la timi bak thlir ve u. Pathum pali panga. Kha Pathian bia hi kha ngai u. Pathian bia hi chim ning ai khat bak ko mi a ngaitu nih phun hnih a phi nan chuak khawh. Cucaah pahnih khan cun a hmaan bal lai lo i maw ka dawt ṭhan lai i lungtak in ram lai lo. Ka zul u. Minung cu kan ṭhatnak vialte Pathian cuaithlainak ah tlai a si tikah kan ṭhatnak hi pakpalawng nakin a zaang deuh. Cungah umnak tangah Cungah umnak tangah Vawlei cuaithlai lawng chim. Ti zong ah daw ri dawh tuk in nan hmu le aw. Bible in a zaang deuh ti a zaang deuh ti ka ka A zaang deuh ca cungah umnak tangah cungah Chim duhmi cu kan ṭhatnak vialte van kainak dingah zeihmanh san a tlai lo ee ti kha a kan cawnpiak duhmi cu si. Ṭha te lawng. Cucaah Cucaah khamh a herhmi kan si i Bawipa Jesuh kanmah lei a ṭan i kanmah lei cuai ai thlai ve lawnglawng ah pakpalawng nak i a rit deuhmi kan si i Jesuh thawng lawnglawng in van kai kho kan si ti hi hika nih a langhter. Cu hlan ah cun kha Baibal bia le ṭha te kan rel lo ahcun kei cu kai dawh ka si ko ka ṭha pah le ti bantuk maw khi ziaza in kan bawh peng. Tu tiang zongah khamhnak kong ah hin ziaza i tahmi kan um peng ko rih la. Zeicahtiah vulei cung a si caah kha zoh u law kha ka bia khan ka kir cang lai. Minu a thinhungmi zeitik ah dah kir lai kan timi ah khan zei ruangah dah khua tlik timi nih khan a neih cu. Zei ruangah dah khua tliknak si kha a thinhun caah zeitik ah dah kir la a thindam tikah Cucu si cu a vapa ai thlen tikah ti zong khi si lem lo ee. Khuatlimi pawl kan theih tawn hna le aw e rem an hau la kha lamkal thlah hau la kan ti lio ah mah lawi te rak lawi mi an tampi cu. Kawh hau lo maw? Zei ruangah a thin a dam? Kawh len ko zongah sathi lonh len zongah a lawi duh lomi zei ruangah a thin a dam lo? Kha zoh cang u. Pathian thinhun ruangah hell tla ding kan si. Zeitik ah dah van kan kai khawh lai? Hun chim. Pathian thindam tikah a hmaan tuk cu. Khate khadawh kan tlolh le khamh hi i fiang bang fiang lo bang kan i nawn nok dihnak si cu. Minung thindamnak cu tangka tampi hna kan thin a dam men hnga. Sihmanhsehlaw Pathian thindamnak cu thisen ah a si ti amah Pathian nih a kan chimh. Hebru an pakua tio a hme 22 nawlbia ning ah cun zei thil paohpaoh hi thisen luanh lawnglawng ah ngaihthiam khawh a si. Zeitluk a sual ngan zongah thisen a luan tikah Pathian leikap nih a ngaihthiam ee. Minung leikap cu kan si lo men ko la. Cucaah hi Baibal cathiang kan ti Pathian thinlung khi to hei hngalh khawh le hei tlaih khawh khi a biapi tuk le kha a si ahcun kan van fiang pah cang lai i khoi Khika khi Cathiang na ti ning ah thihnak phun thum a um i pakhat cu taksa thi i thlan i kan i phummi khi si. Taksa thih khi zei ruang ah dah a thi kan ti kha Baibal ning in a thlarau nih chuahtak caah a thlarau khuai dah kan la a pa sinah na thiam tuk. Nangmah kha ruak vui tuah kan in hman cang la. Pastor te hi Pathian sin an kuat lengmang hna le te. Pingpalo in kuat sual la ti ka phan bia. Pahnihnak cu thlarau thihnak kan ti le a piangthar lo vialte hrin ṭhan lo vialte hi thlarau le thi taksa nung rih mi ah kan cang. Zungzal thihnak tu cu hell tlak taktak kha si cang i si zeiti hmanh in chanh awk an ṭha ti lomi thihnak phun thum. Kha kan van fiannak dingah Evi le Adam lio ah Pathian mui an lo, an lungput ai khat, sual ti men thinlung a um lo. A fim zir tukmi Satan nih rul chungah lut riangmang in ei lo ding ei a fial hna. Cu tikah a van fial hna hnuah thei cu an zoh i mitthi ngai a si khan hmuh ee. Nan ei ahcun nan fim lai. Satan hlennak hi hitihin tuah law na va thi la ti a chim bak lo. A ṭhami lawng te na hlen. Piantharnak le khika kong zongah a ṭhami fim cu ṭha tuk cu Pathian nan lo la ti cu a ṭha tuk min a hlen tikah a hlen khawh. Kannih cio zong kan pianthar hnu zongah kan thinlung le kan hna theih na kan hlen cuahmah rih. Zeitin thla kan hlen? A ṭhami te na kan hlen lai. Hi tu hi nungak tlangval nan um ma? Nang tlangval? Patung. Nang tlangval, tlangval pakhat lawng ma kan nei? Pahnih nungak te nan um ma? Nungak nan bau. Nutung lawngte si mino hi tampi ngai hna seh ti ka duh tuk nain an lung i thleng bak in Bible le kai thluahmah hna seh ti ka duh tuk le mu. Nan zeiruang thlan ngaih huam lo kha a tlangpi in generally Satan nih manh lonak a ṭhami te na thlen hna. Ṭhami te sila cu tuan tuahmi le vei hi bawlung chuih zong ṭha ko cu, TV zoh zong ṭha, he ka tha ba tuk le timi zong cu ṭha ṭhiamṭhiam le maw. Cucaah cun an mawh lo, an mawh lo ti ka van chim duh. Kha khiti i nawl ngeih lonak i an van luh bak i a cangmi te khi a tang ah khin zoh hmanh u. Satan nih an nunnak i a ronhmi hna kha sual ci kan ti le thingkung a ci a sen te khin ka langhter. A ci a si, cun a sullam cu sual ci a si lai. A kung a keumi khi sual kung, a theitlaimi khi sualnak. Khika zawn te thleidan thiam lo ahcun atu ah hin kan cawh dih rua tiah ka ruahmi ka zawn khi si. A theitlai khi cu zu a ding, nupa sualnak a tuah, nuva nih ṭhen a phoh pian ti bantuk khi theitlai a cung ta khi. Atu ah crusade kan tuah tawn i an kan fial cemmi cu a theitlai bak khi lawh ding in an kan thok peng ko. Zu ding tuk le a zu tei khawh nak hnga. Keimah ka bialehnak piantharnak a pemh lo ahcun tutan kan thlacamnak ah tei hmanh sehlaw caan a rauh tikah a cawmh ṭhan la le ding ṭhiamṭhiam ko lai ee. A hrampi a ci khi pei biapi cu ti hi si ka chim tawn lengmang mi si. Tu zong a ci a biapit tuknak kong kha kan van chim. Zoh hmanh u law khi ka khin a ci te khi Lai holh cun sual tiah leh ding. Mirang holh ah S-I-N sin ti lawng ah ṭial ding. Kawl holh cun a pit ṭaya an ti. Satan sin i kan thinlung dihlak kan thi sen dihlak i a kan zunh dihmi kha a ci cu si. Kan hong ṭhang i kha sual ci kan chung a um caah misual ah kan i cang. Misual kan si caah sualnak cu tuah lo awk a ṭha lo. Thintawi, ziar ngeih, hakkauh, duhfah, lungtlin khawh lo. Mah nupi cung zong a lungtlin lo, mah va cung zong a lungtlin lo, mah fale cung zong a lungtlin khawh lo. A chiami lawngte tampi chim, a ṭhami thluachuah chuah khawh ve lo. Zei ruangah a ci nih a thei a tlaitermi si. Kha ngai u. A theitlai sualnak tuah ruangah hell tlak a si lo. Kha ṭha tein ngai cang u law, hi dawh nan cawh lengmang mi si cu. A theitlai tuahmi ruangah hell tlak a si lo i a theitlai khi cu i chir khawh i Pathian ngaihthiam khawhmi an si. A ci ruangah hin Pathian thin a hung tuk i kha bantuk Satan le nih mi a hlen hna tikah a hlen hlan i vancung i Pathian a doh lio te khan Pathian thinhung i a hlonh hna. Anmah hremnak dingah hell mei zong a ser. Pathian thinhunnak a tuar dingmi hi Satan le party vialte hell mei ah an tla lai ti kha khika zawn ai thok. Kha a ci tu hi chir khawhmi si lo. Kei hi zathang phun ka si. Zathang phun hi ka duh zong duh lo zongah ka si peng ko. Zeicah hrinnak in rami si le zuar khawh zong si lo, kaima cang la ti zong a ngah lo. Cu ve bantukin Eden dum i Satan ci i sual ci i hrinmi kan si dih tikah khin hell tla dih ding a zaang deuhmi lawngte kan rak si ti a chim duhnak kha si cang. Kha khika lio ah khin si pastor nih khan Mirang Bible tete zong na van kan zohpi te tawn tuah lai maw? Ka fanu nang kha khi ruah luk study Bible kha rak ka tlaih ve hnek. Na Bible tete in kan van zoh pah cang lai. Oh, rel ding ka tinak pawh kan rel te lai maw? Kha khi ka zawn te ka van fianter rih la. Sual ci in hrinmi kan simi khi Bible ah minung hlun ti zong a ti. Khi sual ci khi Pathian thinhunter cemtu le hell kan tlaknak zong a si caah Pathian nih a ngaithiam kho bak lo i zeitindah a tuah? Jesuh he vailam ah a thah. Kha kan van cawng la le kan fiang chin lengmang la maw? Jesuh he vailam ah a thahmi khi kan zudin kan sei sualnak kan tuahmi khi si loin a ci hrimhrim kha hlonh ta i a thar te ser thar minung hlun remh hmanh khi si lo. A thar tein ci thar tein Bawipa nih chuahter a kan duh ee. A cung i theitlai khi cu Thiang Thlarau nih hi cu sual si hi tuah hlah ti a kan ti te la le hi a ci te kan sualnak hi zei nih dah a thenh, a ṭawl, a tei ti kha Baibal ah kan van zoh pah thluahmah te lai i maw? Kha kan fiang cang la tiah ka ruah. Khi khi cu um rih ko seh. Kawl holh thiammi paoh nih Rom a ngan panga hme 12 khi van rel hne ko lu. A pit lo daw ciang a ti ma? Zeiti? Sual nei sual ci in hrinmi an si caah a thi ding lawngte an si dih ee. Thlarau thih cu zei? Thlarau hell tlak. a neih i neimi an si caah maw kha a biapi tuk cang lai hi. Hika zawn hi sualnak a tuah liomi nu an van hruai i Jesuh hmai ah kha Moses nih lung in chep ti nang zeitin thlan na ruah an ti lio ah Lai Bible ah khin cun sualnak a tuah bal lomi nih chep hmasa u tiah ai ṭial le khikhi cu a hmaan lo. Sual ci ka nei lo a timi nih chep hmasa u ti a ti deuh. Without sin, S-I-N a ci. S-I-N-S paoh khi tuahmi sual, sualnak paoh kha S-I-N-S si la maw? Duh sayei a ti kawl holh ah. A ci khi cu a pit ṭaya a neih i kan neihmi kan tuahmi khi duh sayei sualnak Mirang nih S-I-N-S kha ai dang deuh hi maw? Zei ruangah dah hell kan tlak? S-I-N a simi a ci ruangah. Efesa ngan pahnih a hme pakhat hlan ah cun nan pupa hna nih nawl an ngaih lo ruangah thlarau le nan rak thi. Evi le Adam nih nawl an ngaih lo ruangah thlarau lei hell tla ding nan rak si. Hi cu ruangah Pathian thin a hung i Pathian thinhunnak tuar ding kan si dih e. Hell tla dih ding kan si. Cu lio ah hell kan tlak lonak dingah a herh hmasa bik mi cu hell ram le vanram kong ah nawl a neitu le uktu Bawipa Pathian a thin a dam hmasa a hau e. Pathian thindamnak kong kan van cawng la le khamhnak hi a fiang tuk. Nu kan si le pa kan sinak fiang deuh kan ti cang hna kha mu. Hi ka Pathian thindam hi cawnpiaknak ah rak hrelh deuh lengmang a si tikah a pinah khin kan lan colh le cu tikah khi a hram i a hliah poih lo ahcun ai nawn nok deuhmi kha lo lengmang. Hi pakpalawng kan sinak zawn te kha khika zawn ah ka van tarmi si. Jesuh van kainak dingah hmak hmuhnak dingah cun zakhat ah zakhat bak hmuh a hau. 99 hmuh zongah kai khawh si hlei lo. Tuah u timi hi 245, tuah hlah timi khi 368, 613 bak tuah ding le tuah lo ding a um. Khi vialte lakah pakhat te na buar zongah zemangan pahnih a hme pahra, pakhat te na buar zongah a dihlak buar hei khat e. Buar lo ho hmanh kan um lo. Cucaah pass mark hmu kho kan um lo i Jesuh lawnglawng nih pass mark a hmuh. Minung amah lawng cu ai thlai cun a zaang deuh khi khi cungah ka chiah khi. Jesuh he ai thlai lawnglawng ah a rit deuhmi ah ai cang ee. Kha hika zawn hi tunai ka rel lengmang mi te kha si le Lai Bible thiang na ṭial ning ahcun Pathian thinhunnak tuar ding kan rak si, hell tla ding kan rak si pakhat. Mizo Bible nih thin ur na fa nisa renga piang kan ni. Pathian thinhun bu i a hung chuakmi minung kan si. Rualuk Study Bible nih kokek thinhunnak fa kan rak si. New King James Version nih we were by nature children of wrath thinhunnak fa kan si. Kawl holh ah pakati a time a met do ku khan ya do tu phi chia i Pathian thinhunnak tuar ding lawng te kan si caah Pathian thin a dam lo ahcun na pianthar zongah van na kai hlei la lo. Na zumh zongah Pathian thin dam hmasa lo ahcun a ngah hlei lo. Cucaah nuva an i ṭhen tikah an thin dam veve lawngah i rem tein an um kho te lai e kha kha vial kha si rih tuah seh. Ka zawn khin kan van kal lai. Israel mi hna Izipt ram ah Faro kut tangah sal ah an tang. Faro Satan a hmanthlak. Cun saltangmi Israel mi nangmah le keimah minung vialte kan hmanthlak pianthar hlan. Faro nih zeidah a tuah? Tlakrawh ser kha hnek rumro na hnek hna ee ti cu zei zuding pa zu a din lengmang mi khi hnektu Faro Satan a nei. Zuding mi si hna hlah u. Pathian thindamnak kong tu hi chim hmasa hna u. Cu hnu an tei te la. Misual si hna hlah u. Zaangfak tuk dawh an si cu anmah te hmanh hmanh. Zeitin nan tuah la? Pathian thindamnak lei ah na hruai hna la le Pathian thindam an fian hnu i Pathian fa an si hnu ahcun Thiang Thlarau bawmhnak in an tei ve te ko lai. Kannih cun sualnak ah an dawh kan thin hi hung tuk le a lam kan kawlpi ti hna lo le kan buai dih. Kha khuaruahhar thil phunhra Pathian nih a tuah nain an luat kho hlei lo. A donghnak bik ah vei nih Bawipa Pathian nih Moses sinah pa cio kha ko hna law chim hna tu that hna seh law innka ba a tlang le a tungah neh hna seh. Zan ah thisen umnak paoh ka lanhtak hna lai i thisen um lonak paoh hrin hmasa bik mi pa thah an si lai tiah a ti. Hihi Calvary tlang i Jesuh a thisen luang a kan khamhnak ding a hmanthlak bak a si. Kha khika thisen khi oh zei ruangah thla thisen a nehter hna timi te khi kan zoh ta lai. Pathian thindamnak ca dingah nehmi a si. Ṭha tuk ee. Hi tluk misual kan si Pathian thinhun hi a mawh lo. Hell tla ding kan i tlak ko. Hi keimah zong miṭha kai ti buah mi theih lo kar i ka sual mi tam tuk ko. Van kai ding tlak ka si lo. Pathian thin a dam ta lo ahcun aw hell hmanh ah fahnak bik tla ding tlak khi kan si viar ko. Kha Pathian thin damtertu Bible ah kan rel cang lai maw? Rom a ngan pathum hme 25 nan aw thangpin he rel hnik u. Kha kan hal hna la Pathian nih zeidah umter? Thisen. Zei hrangah dah thisen cu umter? Amah thindamnak caah a va ṭha ve. Kan ziazan thin kan damter la ti a si lo. Kan ziaza nawl kan ngeihmi khi cu thindam si ti loin Bawipa lawmhter. Lawmhter cu thluachuah conak. Lawmhter lo cu thluachuah a pit. Bawipa thin dam a fiang i a comi hna cu zungzal nunnak van kai. Pathian thin dam ai fiang lomi paoh hell tlak. Kha pahnihnak Johan kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih van rel hnek u thangpin rel u kha. Khika zong khi sualnak ti khin lai Bible ai ṭial le si sualnak ding a si lo. Sual ci ruangah Pathian thinhung kan ti maw? Sualnak tuahmi ruangah Pathian a ngaih a chia. Ai dang deuh vak hi oi te hi cawh ti bak hlah u. Kha cu tikah Jesuh cu he sual ci hrin kan simi Pathian thinhunnak damternak damtertu a si i kanmah misual ca lawng si loin vawlei cung vialte an sual ruang Pathian thinhunnak damtertu zong Jesuh hi si ee. Johan kuat khat a ngan pali hme pahra van rel hnek u. Dawtnak cu Kha zohhmanh u, Pathian bia hi keimah zong nanmah zong a caancaan ah pilpit cung i thawngṭhan kan chimhmi zong ah khin tuah ding lawng te in kan chimh. Tuah ding a um hlan ah theih ding khi a biapi deuh. Kha ka zul u. Zumhnak cu theihnak in a ra. Theih dingmi cu Jesuh kong in a ra. Jesuh cu Pathian thin damtertu a si timi bia theih hmasa hau. A theih lei kap kha dawh kan tlolh tuk le a tuah ding rumro in pianthar hmanh si rih hlan ah zudin lo kan i fial colh. A ngah lo. A ngen chok phung a si lo. A hram bak ah Pathian ci sual ci kha Pathian Thiang Thlarau ci bak i ai thlen tikah a theitlai cu thlarau thei tlai ve te ko lai ee. Leviticus 17 a hme 11 van rel hne ko. Amen. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Khi vialte a lung a dam ding khi amah Pathian kha si. Nangmah leikap a si lo. Kan nih cu thisen hmu tengtung a si lo, fih hna kan fih lai si. Kan thin dam hlei la lo, minung ca si lo. Pathian nih amah lungput theih ding a van kan chimhmi si. Hi theih ding kan theih hnu lawnglawng ah aw cum a si. Amen. Hallelujah ti rak cohlan khi kan nih lei rian. Tuah ding a um rih lo. Tuah ding cu thaizing ah kan chim te lai i nihin cu Pathian thindamnak, zungzal nunnak conak le hell tlaknak karlak lawng ah kan i chiah rih caah a ruah zia thiam maw? Kha Khrihfa hla cauk nan nei ma hautal ne number paruk kha van rel hnek. Number paruk. Caang hnihnak te lawng. Caang hnihnak. Sualnak chungin kannih tlanh awk Jesuh a thi kha a luanter. Pathian lunglawmhnak ca caah. Amen. Bawipa na bia thluachuah pe seh. Ka zulu sualnak chungin kannih tlanh awkah Jesuh thisen an luanter. Pathian thindamnak caah Bawipa nih fiannak kan pe seh. Kha ka khan dawh kan khamhnak um cu. Kan nih cu a pin lei ziaza lei khan khamh kan kawl lengmang a ho hmanh nih nan hmu lai lo. Rak um diam cangmi theih ding kha kan thei lo tuk le kan theih lo tikah tuah ding in kan kawl le hohmanh nih kan tuah kho fawn ṭung lo. Kha si ahcun thisen nih Pathian thin damter timi kan theih cang i cu thisen lak hmanh ah a fapa Jesuh thisen chinchin cu si Pathian thin damtertu dingah Bawipa fialmi si kha van ngai rih u. Jesuh hi vulei a rat hlan ah vancung ah zeidah si? Thlarau. Thlarau Pathian cu thisen a nei lo. Nang le kei le hell tla ding hi sinak sual ruang ah hell tla dih ding kan si tikah Bawipa Pathian nih a fapa Jesuh vancung kong an ṭialmi tihin an ṭial cu kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan nih baptist a zummi kan si le maw an pathum in meeting an tuah ti si. Pa Pathian nih kha vancungmi kan ser hna lai a ti le a ṭha tuk an hna tla. Duhthimnak kan pek hna lai a ti le a ṭha tuk an ti. Duhthimnak in sual an tuah te in kan tuah la ti le Thiang Thlarau nih hell mei ah kan thlak hna la ti le ṭha tuk note an ṭial ti si cu Bible um lomi an chimmi mu. Agenda pahnihnak tu cu kanmah mui lo in minung kan ser cang lai. A ṭha tuk ee kan i lawm tuk kan hawikom an si la ti si cu. Duhthimnak ka pek ve hna lai ṭha chinchin. Duh an i thim khawh lo ahcun set yoh pen lawh lai cu. Duhthimnak in sualnak an i thim i sual an tuah tein kan tuah lai. Biahalnak ṭha tuk. Bawi Jesuh nih ka pa Kanmah mui lo i kan sermi ka u ka nau, ka nau le maw, a nau le lawngte si lo le a nupi ding lawngte, a nungak lawngte kan si cu. Kanmah mui lo sermi minung nih duhthimnak in sualnak an tuah ahcun an sual man vialte keimah tu nih ka va in lai i a man vialte keimah nih ka pek dih lai ee. Cu tikah Pathian thindam a hauh caah thisen nei dingin Mary nau inn ah a hong i sem i thisen a nei. Thisen a neihmi khi kalan pahnih hrawnghrang pakhat le cheu pahnih hrawng hi minung pakhat nih thisen kan neih ti si cu. Hi ti kan cawk i kalan pung pakhat hi maw khi pung pahnih tluk khi kan thi la dih hna sela cu tluk hrawng cu um nan se kan taksa nih thi thar cu ser lengmang i maw vailam cung i Bawi Jesuh an tuk an velh le hnak fen chunh ah khan a thisen vialte luang dih. Zei ruangah nangmah le keimah ruangah Pathian thindam a hau i nangmah le keimah cung a thinhunnak vialte kha Jesuh cung tu ah khan a tla dih i tuk le velh le hriamhma thihnak fak bik a inmi si. A thih hnu hnak ah fei nan chunh i ti le thisen a luang a ti. Kha ka thisen kha cu a ne nawite ai tel sawsawh a thi vialte a luang dih a thlet dih. Zei ruangah nangmah ruangah Pathian thindam a hau i Pa Pathian thindamnak cu thisen lawng lawng ah si ee. Israel mi hna kha Faro kuttang in nan luat kho lo. Faro nih rianhrang lawngte an khinh hna. Rianhrang a timi khi zudin lawng cun ka van ti le maw nu le va ai daw lomi ai si pengmi zong khi Faro nih a fialmi hna si cu. Hnek rumro na hnek hna i ṭhen ka ngamh e nangmah bantuk pasal ṭhalo e nangmah bantuk nupi chiahru e hnektu kan nei aho kan pa kha. Cucaah kha kha kan pa sinak khan Pathian nih tha i a thar tein amah fa thlen a kan duh kha zoh lo innka ba thisen Bawipa Pathian nih zan lai ah innka check i kha biahalnak ka thok ko rih la kan lungpiang tuk seh ti ka duh. Inn chungah chungkhar vialte dai tein an um. A lenglei innka ba lawng ah thisen a um. Khi ka thisen khi aho caah dah an nehmi si? Ha, fanu nang van i zuam. Aho eh? Nangmah nai tel rih lo. Anmah chungkhar caah ma? Kanmah kan i tel rih lo. Khi ka inn ka bab lawng khi kan hal. A chungah anmah chungkhar an um. Thisen khi ho caah dah si? An chungkhar caah. Biahalnak ka thlen la maw? Thisen khi aho caah dah a si hmasa bik? Fanu van bawm ve. Thisen khi aho caah dah an neh hmasa bik mi si? Chungkhar kha an bawm ve. Chungkhar mi caah ha ka ka fanu te keimah nang sinai tel rih lo. Israel mi chungkhar ka khin an um. An sual tlanhnak caah. Aho caah dah si thisen khi a hmasa bik ah misual caah kha hi farnu hmai cem na thu le hal na tam ko la he thisen khi aho caah dah si? Israel mi caah hmasa salai a si ko. Chungkhar caah khin te. Israel chungkhar caah. Ha chairman nu ta thisen khi ho ca dah a si hmasa bik? A chung ummi ca. Chung ummi ca nan i lo pah dih kai lawm. Kha van ngai u law. Hika ka bia te nan tlolh ah hin cun khamhnak ah khin na rak ruah cia ning kha sila le fiang huaha lo pang nan um la ti ka phan tuk caah kan helpi lengmang ko hna hi. Thisen khi anmah chungkhar caah a si hmasa bik lo. Kha ruah palh ning ten kei zong ka rak ruah palh ve ko. Nan Pathian bia ka zoh ṭhan tikah kha kha si lo. Kha ka chim la zoh u. Thisen khi rak neh u a titu hi Pathian a si i Pathian caah an nehmi si. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Kha kan hal cang hna la. Pathian nih in ka ba thisen a hmuh tikah zeitindah um? A lanhtak hna hlan ah zeidah a um? A thin a dam, a ṭha tuk ee. Thindam kong hme kan cawn hi. Kha ka zul u ti in ka ba thisen khi Pathian caah nehmi a si. Pathian nih thisen a kawl i a hmuh tikah a thin a dam, a thin dam hnu ah zeidah tuah? Lanhtak kha cu neh hnupi si, hawi hlan ah chia hlah u. A thin damnak ah khamh a si cang ee. A va mak ve o hi ka te a fiang tuk ding hi dawh fiang huaha lo ziaza lei kap lengmang in kan ta le kan ti kho ṭung lo le kha zoh hmanh u Pathian nih thisen a kawl thisen a hmuh a thin a dam Lanhtak hnu ah chungkhar nih zeidah an co? A lawmhnak si colh rih hoi lo. Kha vialte Pathian nih a lim i lanhtak tiang a tuah hnu ah thisen a kawl, a hmuh, a thin a dam, lanhtak. Kha vialte hnu ah chungkhar nih Bawipa thindam a kan lanhtak cang ti an theih hnu ah chungkhar nan comi cu ee kan phu kan tawk lo ngaihthiam awk tlak lo a kan zaangfah ee a kan ngaihthiam ee khamhnak kan co ti theih hmasa hnu ah lawmh kha cu ra te la maw chawh kan kal lengmang hlah u hi a pin lei pi kan kal lengmang tikah khin dahawh Hi a si ṭep tete a biapi tukmi kan rak hrelhmi te nih hin kan thinlung ah rak kan hrawh tawnnak a si. Kha Exodus ngan 12 te o a hme 13 thisen hi nan umnak in hmelchunhnak a si lai. Thisen ka hmuh tikah kaan lanhtak hna lai. Nan umnak in hmelchunhnak sila timi cu nangmah can ai ah thisen kan rinh piak la tinak a si. Na hmatpung ṭin ah sila, na DNA ah thisen hi kan rinh piak la. A va ṭha ve. Kha Egypt te chungkhar lei kan rel la. Exodus a ngan 12 teo. A hme 29. Zanṭim ah Bawipa nih Egypt fater vialte a thah hna. Faro le a mi vialte hna cu zan ah an tho i fakpi in an ṭap. Kha zoh law khamhnak kong hi fiang cikcek u law midang zong cawnpiak kho hna ti ka duh cu. Hi na van fian hin cun nu maw na si pa timi nakin khamh nai fiang maw? Fiang e! Zei ruangah? Jesuh thisen ah pei Pathian thin dam cu. Mak tu kha ka kan na khamhnak um e. Kan nih cu tuah ding rumro kan baw le cawnpiaktu zong an rak kan palh le khamhnak kong ah tuai tel lo. Kha zei paoh si ah yang fapa cu na remh cuahmah le zei ti awk ṭha si a hmanthlak nan hmuh cang le kai lawm. Egypt mi le Israel mi kong ka van chim la ngai u. Israel mi han thin a tawi. Atu zongah ral lei kap nih bom pakhat te an puah cun Israel nih cun bom 30 bom 50 bak nan leh la. Mit ca mitha ca ha kan lehrulh hna lai ti hi Israel mi lungput an thin a rang tuk. Egypt mi han lung a sau deuh. Egypt mi hi thil zong an tuaktan an lungsau deuh. Ziaza lei ah cun Egypt an ṭha deuh. Israel mi hi a sual deuh mi hmanh an lo. Ziaza lei ah kha zei ruangah dah Egypt mi cungah Pathian thin hun peng? Ha van ka let rih u. Zia Egypt mi cungah Pathian thin hun ṭhatnak an i rinh caah. Zei ruang dah Egypt mi cungah Pathian thin a hun peng? Zeidah an neih lo? Thisen an neih lo ruangah ziaza le kal lengmang hlah u. Thisen le thin dam ah khan i chiah peng ko rih u hi. Kha ṭhawnnak a um khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi chungah khan zei ruangah hme tuufa thi Jesuh thin ca ṭhawn Pathian thin a damter khawh ee. Hell tla dingmi van kainak ah thisen a si caw. Kan a khi ka lei tuak lo khin kanmah kan ziaza kan i bih lengmang le zeitik hmanh ah na tlinh lai lo. Kha next ah van kal tuah. Oh, ka khin fiang tuk in ai ṭialmi te nan van rel lai maw? Number pakhatnak te kha van e ka leh lang hoi lo te. Hnulei mer hawai. Ha hnulei mer in van rel hnik u. Number one. The Lord Kha Lai holh in ka leh la ka zul u. Bawipa Pathian nih inn chung a ummi hna an ziaza a chek lo. Ziaza lengmang hmai kan kal cu. A theitlai in a si lo. A ci a hram thin hun thin dam ah khan khamhnak um diam cang e. Ziaza check lo. Number 2 van rel rih u kha. He checked. Ong-li lawng lawng a chekmi pakhat te lawng lawng um le cucu inn ka ba thisen an nei ma nei lo. Thisen cu a thindamnak si caah a thindam le dam lo kha pakhatnak ah Pathian nih a chiah. Kha pathumnak van rel u. Ka zul u, minung cu ahohmanh khamh awk tlak miṭha kan um lo. Ziaza an kawl hlah usih. Khamhnak kan fian hnu tu ah ziaza ṭhatnak thiang thlarau na kan bawmh la le ra te lai. A hi ka hrampi kan fian lo ruangah kan i nawn nok dih. Kan hmurka i dawh lo, kan bia i dawh lo, kan zia i dawh lo. Ha, palinak van rel u. Only ka zul u. Jesuh Khrih a thisen a luangmi lawnglawng nih Pathian thin a damter i kan sualnak vialte a khuh khawh dih ee. A va ṭha ve. Korin kuat ngan panga hme pasarih ah kan lanhtak tuufa Jesuh Khrih cu raithawinak ah aa pe cang ee, Calvary tlang a thi cang ee. Zei ruangah Pathian thindam a herh caah a thindamnak Jesuh ah a thin a dam cikcek. Cu kong cu Bawipa in a thin a dam i aan lanhtak cang dah kaw ti hi thawngṭha kan theih dingmi le kan chim dingmi cu si ti hi tu ah ka van chim ta duhmi si. Caan zet me kal cang. Tlawmpal si van kan bawm hnek. Cun si zung zung duhmi zong zun nau sila tu chun caan ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Caan saupi thla kan camnak Bawipa nih a kan leh i hika hin tuchun zong kan ruahnak lengin tampi nan rak rat khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Tuzan zong hinak tam thaizing lei zong kan tam chinchin lai. Nan nih Khrihfabu le kan nih hi kan min te zong ai lo le kan nih hi CEBC Indianapolis kan si ve. Reverend Thawng Ling Muan Hlun Khrihfabu kan si le min khat kan si tikah kan thinlung put zong ai khat men la ka te nan mui kan hmuh hna lai lawm tuk hringhran ti kha ka van chim duh i se kan dihlak in van dir ta hna u selaw exercise kan i ku sual la exercise kan van tuah pah hna la mu. Zingka kan thawh bak ah khin zeithla kan tuah cio hmasat cem hnga? Ha. Thlacam man. Cunte cunte phone ma si khi kho khin tuah dingmi te khi chunitlak fresh nak ding damnak te khi i khun cung bak ah khin tuah khawhmi te kan van tuah ta hna la maw? Thla kan cam pakhatnak bak Pathian pakhatnak chiah timi cu hmasa cem thlacam kha si ko i a pahnihnak ah cun ihkhun cung bak ah kan ihmun khi kan ṭhut hmun in exercise kan tuah khawhmi te kan tuah hna la khakha chun nitlak kan fresh nak khi a kan bawmtu si ti si. Cun a pathumnak ah teh exercise khawh khan zeithla nan tuah? Lansio hlan ah pakhat tuah dingmi te a ṭha cemmi cu tidin te ti kha thawl hnih tal cu din kha pathum ti khawh cun thlaici ṭha kan tuh mi si. Galatian ngan paruk hmet pasarih chungah mi nih a tuhmi cu a zun ko lai te taksa lo daithlannak Satan duh zong lei kan tuah cun pangchia kha kan zun la le thlarau lo Pathian duh ning i kan tuh ahcun zungzal nunnak thluachuahnak kan co la ti kha Galati chungah kan hmuh le Pathian fale kan sia fale nih cun kan pum zong dawt ding thinlung thiang tein umter a ṭhami thlaici tuh nihin zong ṭhami thlaici kan tuh si na hika nan ratmi hi caah cun se a hmasat cem ah thla kan cam kan van exercise kan van tuah hna la mu fresh nak ding kan liang kha kan hngawng kha kan mer hna la pum mer bak loin cungah kal hna si cungah one alai two kehlei three alai Vawlei kha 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 voi thum voi thum kan tuah hna la voi khat kan tuah cang voi hnih one two three four five six kun zong kun kho maw dang voi khat one two three four five six oh okay kha kha hngawng ca Cun liang ca kan tuah cang hna la mu cai cai. Hmailei ah satbing mong bantukin mong hna sih. One, two, three, four, five, six, seven. Hnulei kan khirh hna la. One, two, three, four, five, six, seven. Okay. Siah cun i khun kha a dang pakhat a biapi taktak mi khun cung i thawh thawh bak i khun cung bak tuah khawh mi khi khi hoih hna usih kha kan kun hna la hau thla khup tong kho mi kan zoh la mu laksawng pek la a her bak mi si kha kha one two three four five Ha. Hau thla khup tong. Pastor pa khi paw nih deuh rua eh. Okay, kha. Voi thum tiang salam mu kha kha. Khati kan ti ni chiar te kan di ahcun a donghnak ah tong te ko la. Kha one, two, three. Kun rih hna usih. Pastor pa hi kun zong ai tim lo. Okay. Ka hrawng ai sam di ka hrawng van i sam di la kha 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 pawl tuah khawh ahcun chunitlak khi kan pian mai hrangah fresh nak hi 70% cu a bawmh e ti si kan kut te hin ti rih hna usih. Fakpin hmai ah cungah hmai ah tiri usih kehlei pum mer lo ding nan kut lawng kha vei u hmailei khatlei cungah tiri usih one Se nan thiam bak se. Sia cun speaker hong rih lo le kan van i ma lit ta hna la mu. Hi ka lei khi hoi lo nan hnulei nan hmai lei paoh kha ma lit hna u kha. Caw ṭhat mi damnak ding ah. Na thiam bak se. Ṭha bak kha khat lei si cang seh. Okay, kha zan e se si kha tete kha kan pum chung kan rawn lengmang mi zong kan ruah mi zong kan thluak zong kan thinlung zong thian hau kan thluak zong thian hau zumtu fale nih cun thisen a zum cangmi nih cun maw hi khamhnak thawngṭha kan theihmi khamh ciami fale nih cun kan pum zong dawt ding kan thinlung zong ven ding kan taksa zong dawt ding si siah cun hla kan van sa ta hna la aw bai kha hika hin um maw van ai ti kho lo te si ahcun speaker sinah caan kan van pek ṭhan ko la le kei kha chan hnu zan lei zong ah khan caan ka van lak ṭhan te la mu kan dihlak ṭhu ne hna usih kai lawm tuk. Kha Cun chuakmi ti khan zung pah kho la te dinh caan ngaingai kan ti khin kan vai vuan la ti kan phang le zun chuakmi zun pah tu khan kal ko si na zi cheu te caan a ummi chungah kan van fun tom pah tuah lai. Kha biahalnak lehnak kan ti ko rih lai. Jesuh thisen hi Calvary tlang ah zei ruangah dah a luan? Zei hrangah dah thisen a luan? Pathian thindamnak ah ṭha tuk ee. Kha cun Johan Johan kuat khat teo a ngan pakhat a hme pasarih te kha pastor Mirang Bible in rak ka zoh piak ta kha te kha Johan kuat khat pakhat pasarih kha Lai holh in ka rel la van ka zul ko mu Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak vialte in a kan thianter dih cang. Kha zoh u law Jesuh thisen nih Pathian thin a damter i nangmah leikap na hell tlaknak sual a ṭawl dih ee. A tuah ding an bawh hlah u. Theih ding tun thei hmasa tuah si. Kha ka zawn ah Lai Bible ah cun kan sualnak vialte in a kan thianter dih a timi kha Mirang Bible ah zeitin thla ṭial duh sa te man rel hne. Pasarih a tanglei donghnak lei man rel chih ko. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, cleans us from all sins. Sin ah khan SI tel ma? Tel lo. Sual ci a thenh dih ee. Kan hell tlaknak a ṭawl dih. Hi kan tuahmi thin tawi le vei ha tang ko rih. Hi kong cu thaizing le kan chim te lai ca maw? Nihin cu hi van kainak hi fiang cikcek si ti kan duh tuk caah sualnak ti lai holh na le sualnak si lo. Hi Eden dum i kan pi kan pu Satan hlennak ruang i zathang bantuk thisen i kan i neih cangmi sual ci kha Pathian thinlung ah a va ṭawl dih ee. A ṭawl dih cang mi kha theih i kannih nih aw a ka zaangfah le a ka khamh cang ti a theih i theih ding khi si cu tuah ding pakhat hmanh um lo. Kha cucaah zoh u law Jesuh thisen lei kap nih a tuahmi hi tihin pahnih a ṭuan thisen nih Jesuh thisen nih Pathian leikap ah zeidah a va ṭuan? Pathian kha zeitindah Jesuh thisen nih a umter? A thindamter. Nangmah le keimah leikap ah kan hell tlaknak sual kha zeitindah a tuah? A ṭawl dih. Nangmah nin ṭawl kho lo. Jesuh thisen tu nih a ṭawl dih. Tunai Bible ah kan rel kha. Jesuh Khrih thisen nih kan sual vialte in a kan thianter dih cang ee. Khoika dah thian? Hi le kan thlatu ding Pathian thinlung ah kan thiang. Vancung khua ca thiang tuk. Kan nih cu kan hnawm tuk, kan ziaza kan lungput a hnawm tuk le a hnawm tukmi umnak cu a hmeih pung hnawm bawm, hell mei khi hnawm bawm. Kha vialte hnawm bawm a kal ko ding mi thiang lomi kha a thiang tukmi van kainak dingah Pathian nih a fapa Jesuh thisen a luantermi khan a kan ṭawl e. A kan ṭawl le a kan thianter dih. Pathian leikap ah a thin a va damter. A va ṭha ve. Kha tunai zongah aw khoi hla kan sakmi vialte khi tutan i kan van cawnmi nan van fian hin cun hlasak zong kha i fiang thluahmah la. 136. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter ti lai lo, a ti. Annih caah ka fapa Jesuh a thi i a thisen a luan cang ko caah ṭihphan ding nan nei ti lo tinak khi si. Cucaah cun hika thisen i rian a ṭuanmi a ṭhawng tukmi ah hin si kan khamhnak a biapi cem ai hngat kha tling manh hoi ma rawl ai ready pah ma ready ko ah cun se vei bak kan dih ter lam kha dir hne ko nan zapi te na dir kho po nau pom mi chim loin. Kha thisen kong kha chim in nan chim tuah la maw? Johan a ngan paruk te o. A hme 54. Ka sa ei i ka thi dingmi paohpaoh nih zungzal nunnak an ngei i ni hmanung bik ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Khi ka next te kha van ka lanh piak ta tuah. Khi van changtu bak kha ka duh. Kha atu ah thisen nih rian a ṭuannak kong le thindam hmasa herhnak kong thindam lo ahcun zeitluk hmanh in ṭha law hell ah na tla lai. Thindam lo ahcun zeitluk hmanh in piangthar law hell ah na tla lai. Zeitluk hmanh in zum law Pathian thindam ṭung lo ahcun hell tlak ṭhiamṭhiam. Zeicahtiah hi Satan zong nih Pathian cu a zumh i a ṭih tuk ah a thir in a thir. Kha cucaah zawh thindam kan timi te kha fiang law Pathian thin hme dam co van ka kai lai co ti hi ral ṭha tak i chim ding kha hnulei khei zoh tau khi Johan paruk 54 van rel u. Voikhat nolh rih u. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Bawipa na bia thluachuah pe seh. Kha ka le hi van ka zoh cang u. Jesuh sa ei le Jesuh thidin cu zeidah a si la? Bawipa zanriah kan hmanmi khi si lai ma? Cheukhat nih Bawipa zanriah khi Jesuh sa ei le thidin an ruah le a zaw i a thi cuahmah mi zei thei lomi khi dawh Bawipa zanriah an pek hna cu hika Baibal caang hmang in van kai seh ti an ruah a si lo. Cucaah hika hin Jesuh nih ka thi na din i ka sa na ei lawngah van na kai lai, zungzal nunnak na nei a ti le tuan deuh ah le a thindam kong kan chim, thisen a thindamter cang ti kan chim hoi. Cucaah hika hi kan van chim cang lai maw? Kha nan kut ken nan piah la ka zual u. Jesuh thidin cu ti Jesuh thidin cu a sualmi keimah a sualmi keimah hell tla dingmi kha hell tla dingmi kha Jesuh thisen a luangmi nih Jesuh thisen a luangmi nih Pathian thin a damter i Pathian thin a damter i ka sual vialte ka sual vialte a ka ṭawlpiak dih caah a ka ṭawlpiak dih caah ti ka theih i ti ka theih i ka zumhmi kha ka zumhmi kha Jesuh thidin cu a si. Jesuh thidin cu a si. Fatin taktak ka si loin a theih i na theih i aw cum a si. Cu ti na comi kha a thidin vankainak a si ti ti cu. Kha kan chim rih la. Jesuh thidin cu Jesuh thidin cu a sualmi keimah a sualmi keimah hell tla dingmi kha hell tla dingmi kha Jesuh thisen a luangmi nih Jesuh thisen a luangmi nih Pathian thin a damter i Pathian thin a damter i ka sual vialte ka sual vialte a ka ṭawlpiak dih caah a ka ṭawlpiak dih ti ka theih i ti ka theih i ka zumhmi kha ka zumhmi kha Jesuh thidin cu a si. Jesuh thidin cu a si. Kut beng usih. Ka nanmah lawng nan chim lai, nan bai hat lai. Nan chim tikah ṭih hlah u. A sual i hell tla ding keimah, nangmah na thawk. A lai ah Jesuh thisen ruangmi nih na ti la. A pathumnak ah Pathian thin damter i ka sual vialte sualnak a si lo maw? Ka hell tlaknak sual vialte a ṭawl dih cang ti theih le zumh hi Jesuh thidin a ti duhnak a si ee ti si la maw? Kha kan chim ṭi lai i cun keimah tel lo nan chim te la maw? One, two, three chim ṭi usih. Jesuh thidin cu a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh thisen a luangmi nih Pathian in a damter i ka sual vialte a ka ṭawlpiak dih cang ti ka theih i ka zumhmi kha Kut beng u, nan thiam tuk. Kha kei kai tel ti la lo, a piah lawng kan piahpi hna la. Jesuh thidin cu ti u. Jesuh thidin cu a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh thisen luangmi nih Amen. Nan chimpi hna la cun nanmah lawng nan chim rih la maw? A har lo ṭih hlah u. Theih khan thei lo. Ka chim rih ci nan chim lawng a duhnak te ka tlai u ti ka duh. Kan dihlak chim usih. Jesuh thidin cu a sualmi keimah he a dingmi kha Jesuh thisen a luangmi nih Pathian in a damter i ka sual vialte a ka ṭawlpiak dih cang ti ka theih i ka zumhmi kha kha tong kho lai maw? Jesuh thidin cu one two three. Jesuh thidin cu a sualmi Nan i zuam la kam hnih in. Ha mi tam deuh nan tong kha. Jesuh thidin cu. Amen. Jesuh cu a sualmi keimah hell tla dingmi kha Jesuh thisen luang nih Pathian thinhengter i kan sual vialte a kan Amen. Khut beng ko seh. Pastor khat rawl einak thlacam thiammi hna nan um ma? Si nangmah nih rawl ei kong le caan kong kha van chim rih ne la cun donghnak van khar ko la cucun tu khi hlei cheu tling ma tlin deuh lo caan hla kan sa ta la maw 136 te kha van kan auh le dir buin kan sa la maw mino nih um lo le praise and worship kha sak duh na Thaizing lei ah. Rak sual la ti ka phang le 136 ah pakhat ei to maw kan ko maw mai vai tlai ve. Hla kan sak tik hi thisen kong kan sak tikah tu kan cawnmi si Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah a sung bik. Jesuh thi chuakmi cu keimah caah a sung bik sau seh. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah sung bik. Thihnak le sual palhnak chungin ka thlarau kha ka thlarau aa din cang. Sual palhnak chungin ka thlarau aa din cang. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khambawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu thisung thletmi a si. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khambawi chungin van thawk tiangin ka hla ṭha cu thisung thletmi a si. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ngaih a ka thian a ka thihter lai lo. Sualnak nih a ka thihter lai lo. A sung thi a chuakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmuh cang. A sung thi a chuakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmu cang. Maw khuaruahhar tiva luang a kan khambawi chungin van thawk tiangin ka hla ṭha cu thisung thletmi a si. Zaang a dermi ka pumsa nih zawtnak kha tong hmanhseh. Ka pumsa nih zawtnak kha tong hmanhseh. Khi thi chungah kaa dinh ahcun lungdai in ka thi lai. Ka din ahcun. van.